Чыычаахха чыычаах чуопчаарар тыла, сүүрүккэ сүүрүк сипсийэр тыла, этиҥҥэ этиҥ эрчимнээх тыла, илгэлээх истиҥ ийэ тыл буолар. Оттон бу миэхэ ийэм биэрбит тыла, олоҕум тыла, тапталым тыла, мин төрүт тылым, мин ийэ тылым. Саргылаах сахам саҥата буолар. Өлбөт мэҥэ тылбыттан булабын, ааспыт кэмнэр айыы санааларын, бүгүҥҥү күнүм көмүс түгэннэрин, Кининэн эрэ тыыннаах тапталымнарын саҥатын кыайар кыахтаахпын, Өлүөнэм өрүн түүнүн үчүгэйин өлбөт бардам баҕатын. Олох ханнык да ыар түгэнигэр ийэ тыл кытта табарылы булуом, кини баай барылыгар тиксэҥҥин, баай дуоланыан өлбөт өйдөнүөй. Ол эрээри дууһаҥ түгэҕэр эн баар дьонуҥ санаатын сатыылыыр, ийэ тылгынан этиллэр итии ийэлэр саҥа сыталлар. Ол иһин дьылҕа киһиэхэ анаан биэрбит эбит ийэ тылын алыбын, нууччаҕа нуучча номоҕон тылы, сахаҕа саха сайаҕас тылы.